Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saf gan iawn. Heddiw yw dydd Sul, y 4 o fis Rhagfyr. Yn y recordiad hwn, dwi'n eisiau i trafod anglyn at fy profiad yn y dyddiau diweddaraf gyda'r dosbarthiad o Linux gefndrefn weithrededd sydd yn galw Zorin, yn enwedig yr fersiwn o Zorin sydd Zorin 16 lite. Ychydig o fisoedd yn ôl, fe lwyddiais i osodi y gefndrefn weithrededd Linux sydd yn galw Pop OS ar un o'm gyfrifiadur, ac nawr ar y gyfrifiadur hynny dwi'n yn gallu yn cychwyn i fyny yn ddeuol, sef dwi'n yn gallu cychwyn gyda'r gefndrefn weithrededd Windows neu Linux Pop OS, achos pan dwi'n yn dechrau yr gyfrifiadur mae'r diwyslein yn dangos uniongyrchol wedi'r dechreuad sydd yn dangos y dewisiadau i gychwyn y gefndrefn weithrededd Windows neu Linux Pop OS, ac roedd y profiad hynny yn ychydig yn gymysgedig oherwydd fod y llwyddiais i osodi y gefndrefn weithrededd ar y gyfrifiadur hynny. Nid oeddwn ni'n eithriadol yn fydlon gyda'r gosodiaeth neu resolution yn Saesnig o'r sgrin, oherwydd roedd yr osodiaeth yn rhy fawr. Enghraifft, roeddwn yn eisiau i ddefnyddio yr osodiaeth cywir ar gyfer y sgrin, sef 1920 pixel ar y hyd ac 960 ar y led, ond yr osodiaeth fwyaf oedd rhywbeth fel 1026 pixel ar hyd gyda'r 586 pixel ar led, ac wedyn yn canlyniad o hynny roedd y pethau yn edrych yn rhy fawr ar y sgrin, ac hefyd oherwydd roedd yr osodiaeth yn allan o gymesuraeth hefyd, roedd y pethau ar y sgrin yn edrych yn sbybiwyd neu siwbsiwyd hefyd, sef yn rhy hir, tal neu rhy eang. Felly oherwydd hyn roedd yr desg wynebedd yn rhy angyfforddus i weithio yno fe, ac hyd yn oed nid mentriais i geisio i osodi y graffwyr ar y gefndrefn weithrededd, ond nawr yn ychydig o fisoedd ar ôl, roeddwn ni'n yn abwydwyd unwaith eto i brofi dosbarthiad arall o Linux, ond yn yr amser hon, Zorin 16 lite. I wneud hynny, roedd gyda mi ffon USB gyda'r am leiaf 8 GB o ystodfa, ac wedyn aethom i'r wefan Zorin i lawrlwytho yr i.so. Fi'n angen i pwyntio mas mae'r Zorin 16 un o gasgliad lai ac yn lai o dosbarthiau sydd yn dal yn cynnal yr adeiladiaeth 32 bit. Felly os mae gyda chi gyfrifiadur sydd yn ychydig yn hen sydd yn rhedeg yr adeiladiaeth 32 bit, mae Zorin 16 un o rhai ohonynt sydd ydych chi yn dal yn gallu ei osodi ar yr gyfrifiadur hwn. Mae'r cyfarwyddiad ar y wefan yn digon hawdd i ddilyn, achos mae'r Zorin yn ei gynllunwyd ar gyfer y dechreuwr, ond i gopi yr delwedd o'r i.so i'r cyfrwng gosodiad sef yr ffon U4SB, roedd y wefan yn argymell i lawrlwytho ac i osodi y feddalwedd sydd yn galw balena etcher. Felly dilynais yr cyfarwyddiad fel wedi ei ysgrifenwyd yn unig i dargod pan mae'r balena etcher yn rhedeg. Mae'r dim byd yn dangos yn y ffenestr, felly mae'n tebyg roedd rhyw fath o wach ar yr fersiwn hynny o'r feddalwedd hon ar fy'r fersiwn o gefndrefn weithrededd Windows. Felly yn le o balena etcher, fe lawrlwyddais i feddalwedd arall sydd yn galw Rufus, sef yn sislafwyd fel U4S, ac felly defnyddiais i hyn i gopi yr ffeil o i.so oddi wrth y gyfrifiadur i'r gyfrwng gosodiad sef y ffon U4SB. Wedyn gyda'r un cyfrifiadur wedi ei cau i lawr, ac hefyd gyda'r ffon U4SB wedi ei feiwn osodi, ac hefyd yn y BIOS o'r gyfrifiadur y dylyniad o'r cychwyn i fyny wedi ei osodi i darllen yn gyntaf oddi wrth yr porthladd yr U4SB. Cychwynodd y gyfrifiadur i fyny gyda'r gefndrefn weithrededd yn ytrach na'r Windows fel arferol. Yn uniongyrchol wedi'r cychwyn i fyny, fe ddangosodd y sgrin y diwyslein i brofi neu osodi y gefndrefn weithrededd yn arferol neu gyffredinol, neu gyda'r dewisiad i gychwyn yn y bodd sgrin diogelwyd a dewisiais i ar dewisiad gyffredinol, ac wedyn fe stafelodd y sgrin ar yr un sgrin diwyslein am beth a amdangosodd fel oedd, sef oddeutu 5 munud llawn cyn i symud ymlaen i dechrau y gefndrefn weithrededd Zorin. Wedi ei gwblhau yn llwyddo, roedd yr gefndrefn weithrededd yn eithriadol yn hawdd i defnyddio, oherwydd mae'n debygol iawn i Windows fersiwn 90 ac hefyd Windows fersiwn 7, ond fan yma fe wynebais i yr un trafferth fel Pop OS gyda'r osodiaeth o'r sgrin. Roedd ni'n yn y graffwyd oherwydd roedd yr gefndrefn weithrededd yn gallu arddangos ar yr ddau sgrin y nall sydd fy glinadur ac y llall sydd yr uned arddangosfa allanol neu ychwanegol, ond ar yr arddangosfa ychwanegol roedd
osodiaeth 1960 gyda 960 o bicselau, ond yr un trafferth fel ar y pop awes, roedd osodiaeth uchelaf ar gael yn unig rhywbeth fel 1076 gyda 586 o bicselau yn achosi y bethau i edrych yn rhy fawr ar y sgrin. Ond wedyn, ceisiais i osodi fy argraffwr ar y gefndir werthdedd ac oherwydd hyn, pryfais i helynt o ffwdan yn ei wneud. Yn gyntaf, ceisiais i ychwanegu yr argraffwr yn defnyddio fodd priodol yn y gefndir werthdedd, sef i mynd i'r gosodiadau neu settings, ac wedyn i dewisiad argraffwyr neu printers wedi wrth is-dewis-lein, ac wedyn i y dewisiad i ychwanegu argraffwr. Fe allai y gefndir werthdedd yn adryweddu neu datgelu yr argraffwr oedd wedi ei pwerwyd ymlaen ac wedi ei gysylltwyd trwy'r e-pedol SB ac hefyd trwy'r gyfrifiadur wedi ei gysylltwyd gyda'r rhyngrwyd ar-lein. Fe allai y dewis-lein i osodi yr argraffwr yn fy rhoi i y dewisiad i dewis gwahanod o'r gwyneithwr sef Lexmark, ac wedyn fe allai y dewis-lein osodiad yn dangos rhestr o yrwyr neu drivers ar gyfer helaeth o fedelu o argraffwyr Lexmark, ond nid oedd fy model o'r argraffwr yn y rhestr yna. Wedyn fy cam nesaf oedd i dewis y fodel oedd yn agosaf i fy model i, ond wedi gwneud hynny pan argraffais i rhyw llinell oedd wrth rhyw golygydd testyn. Nid oedd dim byd yn digwydd ar y argraffwr fod y tagfa argraffu yn dangos y cyflwr o'r dogfennaeth yn ei gorchwilio ac wedyn wedi ei gwblhau yn ei danfon i'r argraffwr. Wedyn wedi ceisio hyn, y cam nesaf oedd i defnyddio y gyrrwr ar gyfer yr argraffwr cenhedlog neu generig, ac roedd yr un peth yn digwydd hefyd, sef dim byd ar y argraffwr. Ar y pwynt hwn, fi'n angen i dweud fi'n eisoes trwy'r terfynell wedi rhedeg y gorchymyn i adnewyddu y feddalwedd ar gefndir Zorin, sef y gorchymyn sudo gwagleu @cysylltnod get gwagleu update. Wedyn wedi ychydig o archwilio ar y fideoedd ar YouTube, fe benderfynais i profi y feddalwedd sydd yn galw turbo print. Yn ffodus, fe allwn ni lawrwyddo ac hefyd defnyddio y feddalwedd hon ar y sylfaen o brofiad ar gyfer 30 diwrnod, ond yr un peth gyda'r dewisiadau yn y dewis-lein i osodi yr argraffwyr yn yr gosodiadau o'r gefndir werthdedd. Roedd yna ar y rhestrau yn y feddalwedd turbo print llawer o dewisiadau ar gyfer gwahanodau fel HP, Epson, Brother a Canon, ond dim byd ar gyfer fy gwahanod sef Lexmark. Felly roedd y feddalwedd hon turbo print dim lawer o defnyddio ar fy gyfer i, ac wedyn fel cam olaf penderfynais i profi defnyddio rhywbeth sydd yn galw CUPS, sydd yn cynrychioli y geiriau Saesnig Common Unix Printing System neu gefndrefn argraffiad Unix cyffredinol, ac wedyn yr un peth gyda hyn fel o'r blaen pan dilynais i y cyfarwyddiadau i osodi y feddalwedd hon ac wedyn i ychwanegu argraffwr. Roedd yr gwahanod Lexmark ar gael yn y rhestr o gwahanodau, ac wedyn pan dewisais hyn fod y mae llawer o'r gyrwyr ar gyfer yr gwahanod Lexmark ar gael ar gyfer llawer o'r modelu eraill, nid oedd fy model i yn dangos yn y rhestr o gyrwyr, felly nid oedd hyn yn llwyddiannus hefyd. Ar y pwynt hyn, fi'n angen i pwyntio mas pan oeddwn ni'n dewisiad i ychwanegu argraffwyr trwy'r CUPS am y gyntaf tro. Fe dangosodd yr pigiad yn gofyn am yr enw defnyddwr ac hefyd yr cyfrinair. Wedi ychydig o helynt darganfydais i ar gyfer defnyddiwr newydd ar y gefndir werthdedd Zorin. Roedd yr enw defnyddiwr Zorin yn bach lythyren, ond mae'r cyfrinair yn gwagleu, ond nad oes yr pigiad hwn yn derbyn gwagleu ar gyfer y cyfrinair. Felly roedd angen i mi i newid y cyfrinair, ac roeddwn ni'n gallu gwneud hynny trwy defnyddio y terfynell ac wedyn trwy mewnbynnu yr tynnell sudo gwagleu password sef wedi ei sillafwyd PASSUD ac wedyn gwagleu ac wedyn Zorin, ac wedyn roedd yr cemell yn dangos yn gofyn am y cyfrinair newydd ac wedyn ar gyfer ei gadarnhad. Felly yn y diwedd o'r holl gyrchwiliaeth hon, beth oedd fy diwedd glo neu crynhoad o'r holl brofiad hwn? Wel, fi'n angen i dweud mae'r Zorin 16 yn dangos yn hawdd iawn i defnyddio, yn debyg iawn i Windows 90 neu Windows 7 yn yr ymddygiadau o'r ffenestri a dewisiadau, ond mae'r abledd i argraffu i argraffwr ar papur swyddogaeth o'r gefndir werthdedd sydd yn pwysig i mi, ac hyd yn oed does dim hon yn bodoli ar gyfer fy model o argraffu
fawr Lexmark, ac felly, oherwydd hyn, mae angen i mi yn dal i gadw gyda'r Windows. Mae'n tebyg os mae'n angen rhaid i mi i defnyddio Linux, felly yn y sefyllfa hon, fe fyddwn i, neu fe dylwn i gyfnewid i gwahanol o argraffwr arall yn ytrach na Lexmark. Enghraifft, rhywbeth fel HP, Canon, Epson neu Brother, lle mae'r dewisiadau yn fwy helaeth ar gyfer gyrwyr ar Linux. Diolch yn fawr am eich gwrando am y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn, a hwyl.